Гьеб гъазават абулелъун бугеб жоги, гьеб диналъул бищун кӀвар бугеб жо бугонаниги, бищун диналъул борхалъи, бищун тӀокӀлъи, тӀох буго гъазават, аслана жо буго. Цинги Аллагьасул калима, Аллагьасул дин жинца хӀукму гьабулелъун, тӀад кверлъуралъун букӀине гӀоло гьабулеб жо буго гъазават. Гьеб Аллагьасул дин тӀаде букӀине, гьеб тӀадегӀанлъи хӀукму гьабулелъун букӀин гуреб, цоги мурадазе гӀоло гьабулеб батанани, гьеб жо гъазават букӀунареб, питна букӀунеб. Бусурбабазеги маслихӀат гьечӀеб, исламалъеги тӀадегӀанлъи, тӀокӀлъи жиндир гьечӀеб, гьеб жо ккола питна. Гьелда гъазаватги абуларо. Гьеб жоги хӀарамаб жо буго. Цинги гъазаватги имамги къваригӀунеб, имамасул амруги къваригӀунеб, гьечӀонани гьабизеги бегьулареб. Гьеб жо буго жакъа бачӀунелъун буго гӀелалда бичӀчӀизе ккараб жо диналъул, гьеб сиясияб рахъ, дуниялалъул рокъоб гӀадлияб, низамияб, тадбирияб, гъазаваталъулаб, къисасалъулаб, хӀаддалъулаб, тагӀзиралъул рахъ жакъа нилъеда кодоб гьечӀолъи. ГьечӀеб жо гьабизе лъугьани гьеб питнаялде сверулелъи. Жегиги нилъеца гьабизе кколеб какги, кӀалги, закат-сахӀги, хӀеж-гӀумраги, лъималазе тарбияги, исламияб нухги, доб гъазаватила цӀарги лъун питналде анани, гьаб диналъул хутӀараб бащалъиги долъ хвезабулеб. Бихьиналги чӀвалеб, руччабиги хоноталъулеб, лъималги бесдалъулеб, исламги лъугӀулеб, рокъо-рокъо питна-балагьги бачӀунеб. Гьелъие гӀоло жакъа ругеллъун ругел гъазават ахӀулел чагӀазда, гӀенеккараллъун ругел чагӀазда бичӀчӀизе ккараб жо гьеб буго. Къисас.